وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من ترك صلاة متعمدا فقد برئ من ذمة محمد عليه السلام. Kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa meninggal ianya akan seumayang hal keadaan sengaja, maka sungguh terlepas ia daripada tanggung jawab Muhammad alaihi salam. Nyoe hadih-hadih nyang lagée nyoe geuhamal oleh para ulama. Dan di antara laén nyang ikot faqad kafara, kon sareh that, tapi mempunyai makna yang tersirat, bukan yang tersurat. Qaraba ay yankhali'a anil iman. Gohlom jadi kufur, dekat bahwa tercabut daripada iman. Ka toe ngon kafé, gohlom jeuet kafé. Karena na hadih laén beda antara munafik dengan muslim, tarkus shalah. Ya, awaknyan cit hana lé aju. Hana lé seumayang dan iktikad hana wajéb. Sedangkan ureuëng muslim atau ureuëng mukmin sengaja geutinggai, tapi mantong iktikad wajéb, keunan hana langsung jadi kufur. Meunyoe bak hadis nyoe, bari'a, Nabi hana geutanggong jaweueb lé. Berarti hana that terikat dengan Nabi lé, kon berarti keluar daripada Islam. Dan berkata Abu Hurairah radhiyallahu anhu, barang siapa berwudu ia nyaman, maka memperbagus ia akan wudunya. Nyan bak teumpat laén ditafsir ahsana dengan asbagha. Tafsir lom asbagha dengan atamma. Geusempurna boh ie lhée goe dan peubuet nyang sunat lagée ghurrah dan tahjil, walaupun dalam kondisi dingin. Kemudian setelah berwudu yang paling bagus, keluar ia hal keadaan menuju kepada tempat sembahyang. Maksud inan berjamaah. Maka orang tersebut fi salatin, dihitung sudah di dalam sembahyang. Makana ya'midu ila salat, selama ada seseorang itu menuju kepada tempat sembahyang. Dari tabeurangkat di rumoh. Dari tabeurangkat di rumoh, geutanyoe ka kira dalam seumayang sampai trok tawoe rumoh lom. Dan nyan tu bonus geubri lé Allah. Dan bahwa sungguhnya pekerjaan dituliskan baginya seseorang dengan salah satu dua langkahnya akan hasanah. Langkah pertama hasanah, dan dihapuskan daripadanya yang lain akan sayyi'ah. Saboh langkah hasanah, saboh langkah geusampôh sayyi'ah. Meunan terus seterusnya. Maka apabila mendengar oleh salah seorang kamu akan iqamah, maka tidak sepantasnya baginya seseorang bahwa ta'akhur ia. Nyan makna jih bék meulalée lé. Meunyoe ka geukamat, bék meulalée lé, karena yang paling rayeuk kamu nisbah pahala, itu yang paling jauh kamu nisbah rumoh. Karena meunyoe jiôh terlambat nanti. Dan keu ureuëng nyang jiôh leubeh le pahala, karena geubri pahala meunurot langkah, le langkah le pahala. Lagée bunoe saboh hasanah, saboh 90 sayi'ah. Na ureuëng saran keu tanyoe jak ngon angén atau honda atau moto, na geupeurkirakan teukeudi tajak ngon tapak padub boh langkah. Jawaban jih hana, karena jak ngon angén, honda, moto hana hék. Karena geubri pahala dalam beramal menurut hék. Masyu, masyu jalan kaki. Berkata mereka itu para sahabat, "Kenapa nyan lima kon lam?" Pakon lagée nyan, hai Aba Hurairah, le pahala nyang jiôh rumoh? Geujaweueb, "Karena banyak langkah." Nyan sareh berarti. Angén hana langkah, beukira weng pedal jih nyan geulangkah. Moto gah-gah langkah. Hana. Langkah inoe nyang keu geurak, geurak tapak geutanyoe. Ukeue nyan satu langkah. Dan diriwayatkan bahwa sungguh paling awal barang yang diperhatikan padanya barang daripada amal hamba pada hari kiamat itu sembahyang. Amalan le, tetapi nyang geupeuriksa watée geutanyoe geupeudatang bak hisab. Datang bak hisab, bak teumpat hisab, seumayang ilée. Karena dalam beberapa hadis, Allah geupeurayeuk urusan seumayang, antara lain imaduddin, tiang agama. Ya, bangunan hana tiang kan laén-laén hana manfaat. Maka na lhée boh ayat meugandeng, "Aqimus shalah wa atuz zakah." Kedua, meiring antara berbakti kepada dua ibu bapa dengan taat kepada Allah. "Wa bil walidaini ihsana," likot jih. Na lam Quran. Peue saboh teuk, peue dua boh sagai, hana lhée boh. Nyang kana ilée tacok dua boh. Hana geuteurimong salah satu daripada keduanya, nyang hana nyang laén. Taat kepada ibu bapa, taat kepada Allah. Sembahyang dan zakat. Hana lé nyang kedua. Maka jika diperdapatkan seumayang hal keadaan sempurna, watée geupeutreun boh tok seumayang, paih lagée geuyue, lengkap syarat dan rukun, sunat-sunat, qubilat minhu, diterimakan salat daripadanya seseorang. Tamat hinan syarat dan rukun, hana sunat. Sempurna syarat dan rukun diterimakan. Wa sairu amalihi, kon seumayang mantong geuteurimong. Meunyoe nyang phon geupeuriksa seumayang beureh geuteurimong, seumayang dan amal laén. Dan jika diperdapatkan seumayang hal keadaan kureueng, ditolakkan seumayang atasnya seseorang dan ketinggalan amalannya. Geuron laju. Geuron watèe teuh hana geuteurimong, bukan hanya seumayang mantong, amalan-amalan nyang laén pun hana. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hai Aba Hurairah, peurintah lé-mu akan ahli kamu." Ahli nyan na dua makna, na peurumoh, na aruh aneuk-aneuk peurumoh. Bis-shalah. Peurintah lé-mu akan ahli kamu dengan seumayang. Karena Allah mendatang ia Allah akan kamu dengan rezeki daripada tempat sekira-kira tidak kamu sangka. Hikmah, ya. Hikmah seumayang mudah rezeki. Bak-bak nyang hana teujalok, nyang bak ka teujalok hana payah peugah lé. Makanya dalam buku Abuya Jamal, "Ya'tama min haitsu nahtasib." Meunyoe lôn hana peureulèe, dah hana pernah tajumpa pada tempat nyang laén. Meunyoe ka bak teumpat nyang hana teujalok trok rezeki, bak nyang teujalok hana payah tuléh lé. "Wala taqul lahuma uffin." Hana, "Wala tadribhuma." Hana payah lé. Teukeujot cit watèe lôn kalon buku Abuya. Karena min haitsu nahtasib wa min haitsu la nahtasib, hana perlu lé. Ya lôn hana ukeue lé, ya. Dalam hadis, min haitsu la nahtasib. La tah, ini tah, ha? La tahtasib. Allah geubri rezeki, meunyoe geutanyoe ka taseumayang, bak-bak nyang hana teujalok teukeuna ka na. Ya, bak teujalok keuna, ka tapreh-preh. Ka teujalok. Dan berkata sebahagian ulama, bermula perumpamaan ureueng seumayang itu perumpamaan sidroe toke yang tidak hasil baginya oleh keuntungan sehingga membersihkan baginya akan modal. Dan seperti demikian orang sembahyang tidak diterimakan baginya musalli akan sembahyang sunat, sehingga bahwa mengenai ia akan sembahyang fardu. Toke, na laba meunyoe hana geuteurimong bangkai. Meunan cit ureueng ibadat seumayang. Seumayang sunat tu dah teudo, peureulèe tinggai. Nyang teurimong seumayang sunat, nyang hana takeureuja seumayang peureulèe. Lagèe modal. Nawafil, laba. Dan adalah Abu Bakar radhiyallahu anhu berkata ia, apabila hadirlah seumayang, berdirilah kamu kepada api kamu, neraka yang telah engkau nyalakan, hai mereka itu akannya, fatfi'uha, maka padam olehmu akan dianya api dengan sembahyang. Ngon buet-buet dosa laén. Ngon buet-buet dosa laén seolah-olah geutanyoe ka tapeuudép apui neuraka keudroe teuh. Maka geupeusan lé Abu Bakar, meunyoe ka trok watèe seumayang, kai tamong watèe, adakala kai kamat. Tamong watèe bak surah hana berjamaah. Kai kamat bak surah berjamaah. Geuyue beudôh, geuyue jak bak apui nyang ka tapeuudép bunoe deungon sabab dosa, jak peuleueng deungon sabab seumayang. Nyan seolah-olah bandua, seolah-olah oleh tapeubuet dosa ka tapeuudép apui. Seolah-olah watèe ka taseumayang ka tapeuleueng teuma apui nyan. Jadi nyan keuduek teungoh tiep-tiep uroe, teuk lé peuleueng lé, teuk lé peuleueng, peuleueng lé. Hai gèt ketimbang teuk-teuk mantong hana peuleueng. Fadilatu itmamil arkan. Ini kelebihan menyempurnakan segala rukun seumayang. Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Masalus salatil maktubati kamasalil mizan." Bermula perumpamaan seumayang peureulée lagée céng. "Man aufa staufa." Barang siapa menyempurna ia, makna menyempurna melaksanakan salat lengkap dengan wajib dan sunat. Ya, nyan laén, meunyoe likot syarat dan rukun. Meunyoe aufa, nyan na sunat-sunat. Istaufa, ustufiya. Bareh rakaban nakeuh ju, nyang penting surah. Man aufa bungjuhui kiban. Stufiya. Barang siapa menyempurnakan, yaitu mengerjakan salat lengkap dengan sunat, niscaya disempurnakan akannya seseorang. Pembalasan pun lengkap. Apa saja yang telah dijanjikan sebagai pembalasan, hana koh-koh nyang habéh mandum. Cuma harus tapreh dari sawab. Karena yang namanya pahala, namanya pembalasan di hari yang telah ditentukan dan akan dapat kelepasan daripada kepedihan siksa. Dan berkatalah Yazid Ar-Raqasyi, deh, bareh. Hana geupeugah lagée nyan. Kanat salah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mustawiyah ka'annaha mauzunah. Adalah sembahyang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sari, seolah-olah sembahyang Nabi ka lheueh geupeuék lam céng. Hana, meunyoe geutanyoe na istilah ureuëng tuha kheun meueunteuk saboh. Beureu'a-beureu'i teuh. Rasulullah hana. Lagée phon geuseumayang sampai akhé teutap lagée nyan dalam keadaan nisab, segar bugar, hana meuribée, nyoe na janjang. Janjang meukarat. Ka sakét ék dah seumayang. Ka hanjan, hanjan tabaca, buka habéh peue nyang tabaca. Jadi hana keuteunangan nyang Nabi seumayang dalam keadaan sama lagée atra ka lheueh tapeuék ateueh céng. Barang tacéng 1 kilo, 1 kilo, meunyoe ka lheueh tacéng kan teutap 1 kilo jih hana kureueng. Nyoe seumayang tanyoe hana tapeuék kilo. Janjan tajam, janjan lambat, janjan meukarat, janjan teunang pikiran, janjan meutimpreue. Rasulullah saban leubeh. Dan kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa sungguh dua-dua ureuëng daripada umat lôn sungguh berdiri kedua-duanya kepada sembahyang. Pada akhir rukuk keduanya dan sujud keduanya itu sama. Dan bahwa sungguh barang di antara dua boh sembahyang dua-dua ureuëng nyan itu lagée jarak antara langit dan bumoe. Bicara ianya Nabi kepada khusyuk. Dua-dua ureuëng seumayang zahirnya sama, rukuk saban, sujud saban. Tetapi perbedaan rot segi memperoleh pahala lagée jiôh antara langit dan bumoe. Geuisyarah lé Nabi kepada khusyuk. Ureuëng nyang dapat pahala nyang le karena khusyuk dan ureuëng sidroe teuk hana khusyuk. Lahé mantong seumayang até laén. Dan neukheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, hana dipeurhati lé Allah uroe kiamat kepada sidroe hamba nyang hana lurus sulbinya di antara rukuk dan sujudnya. Rukuk, sujud, iktidal berarti. Iktidal. Hana cok geutanyoe. Bungkôk ka geusujut lom. Rukuk, geubeudôh bacut, geusujut lom. Nyan Allah Taala hana geupeurhatikan seumayang. Makna hana geupeurhatikan, berarti hana geubalah. Seumayang na lagée tan. Dan kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, adakah tidak takut oleh seseorang yang memaling ia akan mukanya dalam sembahyang, bahwa geupeurubah lé Allah mukanya akan muka keulidé. Dan seumayang tameungieng, ka hana bateue seumayang, tapi keucaman jih rayeuk. Uroe akhirat geurubah muka geutanyoe jadi muka keulidé. Bahkan na hadih asée bui lom. Nyan kan makna lagée nyang teusurat, mempunyai makna yang tersirat. Wakhtalafu fi hadzat tahwil. Di dalam beda pendapat ulama tentang geupaleng muka siat nyoe. Kheun pendapat ki hakikat lagée na jih, ureuëng jeuet peukeulidé muka jih. Karena pernah terjadi umat Nabi geutuka rupa lagée jeuet keu bu kana. Atau kon hakikat, majaz. Posisi keulidé bangai. Ureuëng nyang seumayang lagée nyan geupeubangai lé Allah. Nyan makna takwil. Geupinjam kata-kata keulidé kepada ureuëng jahé. Nyang keulhée, berhak hadir di dunia. Hana lagoe teujadi meusidroe ureuëng pih lagée nyan, hana lazim daripada wa'id wuku'. Janji siksa na, janji hana gét na, tapi hana musti keujadian. Geutanyoe mantong ka na lam catetan ureuëng nyan, walaupun hana keujadian bak geutanyoe. Oleh musannif, Imam Ghazali, makna nyang keudua nyang geuteurimong, laén geutulak. Makna nyang keudua, majaz, bodoh. Nyan peundapat dosa rayeuk. Qalab maknawi, tahwil. Kon qalab asli, kon geutuka rupa lagée keulidé. Makna jih yaitu bangai. Ahmad bateue seumayang, ureuëng paleng muka nyan, Ahmad bin Hanbal bateue, Syafi'i hana bateue, Hanafi hana bateue. Lagée nyan. Dan kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa bersembahyang akan satu sembahyang tepat waktu, dalam watée maksud jih, wa asbagha wudu'aha, wa atamma ruku'aha, dan menyempurna ia akan wuduknya, seumayang adak leupie that pih rata, geubuet, geuboh sunat-sunat, wa atamma, sempurna rukuk dan sujud dan khusyuk. Diék seumayang. Padahai seumayang nyan dalam warna putéh, bersih warna. Berkata seumayang keu ureuëng seumayang, "Seumoga geupeulihara gata lé Allah sebagaimana barang gata peulihara akan ulôn." Pembalasan jih lagée nyan, tapeulihara seumayang. Rukuk sujud sempurna, wuduk pih sempurna. Seumayang nyang meudoa keu geutanyoe, sebagaimana geutanyoe tapeulihara seumayang, geupeulihara geutanyoe lé Allah. Dan sidroe ureuëng diseumayang kon lam watée, lam luwa watée, dan hana disempurna ia akan wuduknya, wuduk cilet-cilet mantong. Dah hana sempurna rukuk dan sujud dan tidak khusyuk. Naik sembahyang, padahai sembahyangnya itam bloe. Sauda itam, muslimah bloe. Berkata sembahyang sira ék, geusia-sia gata lé Allah sebagaimana barang gata sia-sia akan lôn. Sehingga apabila na seumayang bak teumpat sikira-kira geukeundak ulé Allah, ka trok bak teumpat, bak piôh moto peue ukeue? Terminal. Na terminal seumayang di langét. Allah pat? Tambah maju, Allah pi langét. Allah hana teupat. Terminal seumayang di langét ka trok keudeh. Luffat kama yulaffu saubul hulub. Dilipatkan, yang kebetulan sama. Lipat makna jih. Sebagaimana barang dilipatkan ija brok. Karena seumayang brok bunoe, gulong laju, dipukulkan dengannya seumayang akan mukanya seseorang. Geurhom bak muka. Lipat geurhom bak muka. Dan kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula nyang paléng brok manusia nyang keubah ceumeucue, itu si alladzi nyang diceumeucue ia daripada seumayangnya. Ya. Kan, karena maknanya lom. Mana ceumeucue seumayang, kan tak cue seumayang kau, kan tak cue seumayang. Hana sempurna rukuk dan sujud, hana khusyuk, lhèe pue. Adakala tumakninah hana. Nyang hana tumakninah, hana rukun. Nyan kheun cue, seumayang cue. Pancuri nyang paléng brok. Pancuri nyang paléng brok ureueng cue seumayang. Mana cue seumayang? Sembahyang na, tapi hana sempurna rukuk, sujud dan khusyuk. Dan kheun Ibnu Mas'ud radhiyallahu an dan Salman radhiyallahu an, "As-salatu mikyalun." Bermula seumayang itu céng, sukatan, aré. Faman aufa ustufiya. Maka barang siapa menyempurna ia, lengkap syarat rukun dan khusyuk, disempurnakan balasan. Waman tafiqa faqad alima ma qalallahu fil mutaffifin. Dan barang siapa mengurangi, tidak sép timbangan, han sép sukatan, maka sungguh mengetahui ia apa berkata Allah Ta'ala tentang orang yang mengurangi sukatan. Wail, nyoe wail. Wailul lil mutaffifin alladzina idza iktaluhum yastawfun wa idza wazanuhum yukhsirun. Hana tuléh lé. Keudroe-droe ureueng nyang han sép timbangan, ka baca keudroe ka ayat Quran idéh bak wailul lil mutaff, hana geupeugah lé peue tindakan. Fadilah jamaah. Kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula sembahyang berjamaah itu melebihi ia akan sembahyang sendirian dengan 27 derajat. Artinya, sigoe taseumbahyang berjamaah saban lagèe 27 goe taseumbahyang sidroe. Tentang bilangan 27, nyan payah bak Nabi tatanyong. Karena rahsia-rahsia nyang lagèe-lagèe nyan han meurumpok pada ulama, aulia dan salihin. Pakon 27? Ihtimal nyang na. Ihtimal kemungkinan, bukan satu kepastian. Banyak di antaranya seumayang peureulèe limong boh watèe. Dan geuneuk peule di ateueh limong deungon lipat ganda deungon bilangan droe nyan. Seharusnya 25. Saboh seumayang limong. Limong boh seumayang 25 seharusnya. Keungkahan cit-cit. Kemudian antara 25 dengan 27, inoe gohlom peugah 25. Na riwayat nyang 25, nyan hana jeuet keu meunentang, karena peugah niet hana teunafi le. Ataupun Nabi geupeugah nyang niet ilée, dudoe geupeugah nyang le. Dan balasan berjamaah nyoe na beda dengan beda ureuëng seumayang, beda keulakuan, beda khusyuk, le jamaah, niet jamaah. Dan 27 bunoe beda-beda lom. Kita peugah aju na 27 rayeuk, na 27 ubeut. 27 santeuk mandum sama. Di antara hikmah berjamaah ulfah. Ureuëng hantom meurumpok, di saat berjamaah bisa meurumpok. Antara jiran. Nah, ureuëng dari rumoh ke rumoh nyan hantom meuturi, dengan adanya salat berjamaah, ka bisa meuturi. Dan meriwayat oleh Abu Hurairah bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam hana geukalon padum-padum droe manusia pada sebahagian seumayang. Geupeuratikan lé Nabi na ureuëng nyang hana jak seumayang berjamaah. Maka kheun Nabi, "Sungguh ulôn bercita-cita bahwa ulôn perintah beberapa orang bersembahyang dengan manusia." Rajulan nyan imum. Geuyue dai imum untuk diikut lé manusia nyang laén. Kemudian ulôn berangkat menyalahi, hana geuikot seumayang. Hal keadaan lôn menuju kepada beberapa laki-laki yang meninggalkan oleh mereka itu daripadanya seumayang. Geudong imum ureuëng laén, Nabi geujak kontrol. Peugah droe ka hari, "Fa ahriqu alaihim buyutahum." Maka ulôn teuet di ateueh mereka itu akan rumoh mereka itu. Dan pada saboh riwayat nyang laén, kemudian lôn mukhalafah kepada padum-padum droe ureuëng agam nyang geutinggai droe mereka itu jauh daripada seumayang, hana ikot berjamaah. Maka ulôn peurintah mereka itu, maka diteutkan ateueh mereka itu akan rumoh mereka itu dengan berkah kayèe thô. Nyoe inoe geupaham oleh para mujtahid kepada fardu kifayah. Karena brat ancaman di ateueh rumoh, ditinjau di segi berat ancaman, dipahami oleh ulama fikih kepada fardu kifayah. Di dalam hadis na kalimat rajulan rijalan, keluar ureuëng inong, aneuk miet dan ureuëng khunsa. Nyan hana fardu kifayah ateueh ureuëng nyan. Dan jikalau diteupeue oleh salah seorang mereka itu laki-laki, mutakhallifin. Dan jikalau diteupeue oleh salah seorang daripada mereka itu ureuëng nyang hana ikot berjamaah, bahwa sungguhnya orang tersebut akan berdapat ia akan tulang kambing tumbon. Tulang tumbon lom. Tulang tumbon nyan tuleueng nyang na sumsum di dalam. Sungguh hadir ia akannya, yakni semalam seumayang Isya. Nyoe geubanding, ya, pahala seumayang Isya berjamaah lagée na tuleueng nyang rayeuk, di dalam jih na sumsum, kan mangat that tapi. Nyan ada ureuëng nyang beu seumayang berjamaah, itu pun nyang balasan seumayang Isya na sie kaméng nyang mangat that, nyang sungguh hadir. Dan kheun Utsman radhiyallahu anhu akan satu riwayat marfu', sanad jih trok kepada Nabi, "Man syahidal Isya," barang siapa hadir berjamaah Isya, maka seolah-olahan beribadat salat setengah malam. Nyang padahai peuet rakaat saja berjamaah. Nilai jih lagée sikhan malam ka seumayang sunat. Dan barang siapa menghadiri jamaah subuh, maka seolah-olah beribadat salat sepanjang malam. Lheueh suboh pala. Dan berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa bersembahyang satu sembahyang pada jamaah, maka sungguh mala'a nahrahu ibadatan. Maka sungguh memenuhi ia seseorang akan nahra. Nahra. Birra, bar, bar wal bahr. Darat dan laut. Nah, atau tateumé kalimat nyan. Ka peunoh darat dan laut nisbah ibadat. Nyan saboh sagai. Nyang laén lom bunoe 27. Hana peue, hana meunantang. 27 rayeuk-rayeuk. Lam laôt bunoe, di darat pih bunoe. Hana rayeuk jak gob, bèk jak rana, jak laén. Nyan hana urusan tanyoe. Keu meunan teukeudi lagèe geukheun peunoh langèt dan bumoe. Peunoh barang antara langèt dan bumoe. Geuteukeudi pahala nyang geubri nyan lagèe batu bata. Meuatô-atô hingga pok keudeh u langèt. Darat dan laut, mala'a nahrahu ibadatan, maka sungguh memenuhi ia akan laut dan daratnya nisbah ibadat. Kheun Sa'id bin Musayyib, tidak diazan lé muadzin semenjak 20 tahun, kecuali saya dalam masjid. Awai trok gobnyan ngon ureueng bang, Sa'id bin Musayyib nyoe 20 thon, sabe awai gobnyan, asai bang gobnyan ka na lam masjid. Beulôi tamong watèe ka na gobnyan. Dan kheun Muhammad bin Wasi', hana ulôn meuheuet daripada dunia keucuali lhèe. Urusan-urusan dunia, tapi meuheuet. Lhèe boh urusan dunia atau nikmat dunia nyang geumeuheuet oleh Muhammad. Akha inta'an wajadtu qawwamani. Nyang peurtama ngon, meunyoe lôn cukôp ipeuteupat ia keu lôn. Ngon kan donya, tapi na keubaikan. Ai kalon geutanyoe ka hana paih, peupaih, ka salah, peubeutôi. Qutan minar rezeki, makanan pokok daripada rezeki secara lahé lé, bèk ta-alih keupada na teuga ibadat ka akhirat, eumpeuen na, eumpeuen untuk peutroe pruet. Nyan donya. Teutapi meuheuet lé teungku nyoe, karena hana mungken hana tapajoh sapeue. Afwan bi ghairi tub'ah, Kemaafan dari seseorang tanpa celaan. Oh, na salah teuh, peumaáh hana ikheun sapeue. Ladôm na cit peumaáh, tapi meulikot dipeugah keuburukan tanyoe. Dan sembahyang dalam jamaah yang hilang dari lôn dua niat sembahyang. Antara lain hikmah sembahyang berjamaah, hase peukaru rakaat. Nyang sidroe teuh jipeukaru. Nyang keumaksud inoe, yarfa'u anni sahwaha. Sembahyang dalam berjamaah yang hilang daripada lôn lupa, lupa dalam sembahyang. Dan ditulihkan bagi lôn akan kelebihannya sembahyang. Peugah lé tapi ka peue, pakon meunan? Sa, dua, lhèe, peuet. Nyang bèk kureueng kan? Leubeh na peue kan? Karena dalam peuet na lhèe tadi kan? Hana lupa peuduek leumbôi. Keempat, nah. Afwan, kon leumbôi laén, ya. Qutan minar rizqi afwan bi ghairi tab'a. Makanan pokok daripada rezeki halal tidak capek. Hana jadi peuet. Lhèe, salah bileung. Soe salah? Teungku hana geuboh leumbôi. Boh mana pun nyang galak ada. Akhan in ta'awajtu qawwamani. Saudara, karena Allah, meunyoe lôn bengkok, dipeulurus ia akan lôn. Qutan minar rizqi afwan bi ghairi tab'a. Makanan pokok daripada rezeki yang halal tidak capek. Sembahyang pada jamaah yang hilang daripada lôn tuanya sembahyang dan ditulihkan bagi lôn kelebihannya sembahyang. Dan meriwayat, dan diriwayat orang bahwa sungguh Aba Ubaidah bin Jarrah mengimami ia akan satu kaum pada satu kali. Pernah geudong keu imum. Maka tatkala berpaling ia, ka lheueh seumayang. Qala, berkata ianya Aba Ubaidah, "Ma zala syaitan bi anifan." Senantiasalah syaitan dengan lôn barusan lam seumayang. Geudong imum, lheueh geudong imum, lheueh seumayang geupeugah bak ngon-ngon geuh, "Syaitan cukup gabui bunoe kon teungoh lôn seumayang." Sehingga lôn kalon bahwa sungguh bagi lôn ada kelebihan dari selain lôn. Ijak peukaru di sa, hai that keu ureuëng nyoe jeuet keu imum. Ya, jak sa. Ureuëng awai digeu-eu geutanyoe nyang kurang geutanyoe. Tapi tidak bisa dilihat, tapi bisa dirasa. Nyoe deuh. Geutanyoe hana deuh, tapi geutarasa nyan trok ata nyoe nyan. Ra'aitu anna li fadlan ala ghairi. Lôn beranggapan bahwa sungguh bagi lôn ada kelebihan di atas yang lain. Hai, dan keu imum kan leubeh. La a'ummu abadan. Tak, hana jang kujak dong imum. Tabi-tabi juang itu li. Jak peukaru lé syaitan. Jak peugah ka leubeh geutanyoe ngon ureuëng laén. Geutinggai. Ngerti beli. Maka na kaedah apa nyang geuyue reupah azan, geuyue plueng bak imum, lagée plueng bak rimong. Wa qala Hasan, berkata Hasan, "Jangan kamu bersembahyang di belakang seseorang yang tidak pernah berjumpa kepada ulama." Ureuëng bong. Ureuëng bong na geubeuet 2 thon. Trok u gampông, nyan teungku laén mandum hana beutôi. Nyang beutôi cit gobnyan. Ureuëng-ureuëng laén jipeugah beuet, pakat beuet, mita teungku gobnyan hana geujak. Nyang keu Abon jameun geutanyoe geukarat geuyue beuet, Nyang geutanyoe geupeurunoe cara mita rezeki, bék meuharab bak gob. Karena meunyoe beu-o gadôh lumpok tu. Hampa lumpok. Na keujadian ngon Abon jameun. Geujak u blang, rugoe, hai kok jak blang, rugoe. Hai watée tatu keu nyoe kan. Peupah meu-ue lé phon. Nyang peupah keumacah, nyang peupah keumula, peupah samalanga meurameuk itu. Nan teupeu meurameuk. Boh naleueng. Boh naleueng padé. Nyang peupah semprot, nyang peupah teumeukoh, nyang peupah teumuleu, nyang peupah krui, nyang peupah angkot, nyang peupah peubloe, nyang peupah poék. Padum peue peupah. Pane na tinggai péng. Rugoe, geupaksa lé Abon geumeu-ue. Hingga geumeu-ue. Oh, watée teumuleu, meuhana geutupat lumpok. Meuwoe-woe ban saboh blang. Karena geutem meu-ue paksaan, kon karena ridha deungon peurintah Abon. Bala gadôh lumpok. Musibah keu ngon. Sidroe seuôt lampu, lampu rungking. Sidroe galéng kuah tuhée. Sidroe galéng beulukat. Sidroe tika, sidroe tungkat. Buat-buat ban. Oleh malam rumpok. Cuma lheueh tu, igok kai, kaya eh. Kayaknya baru cuma lheueh. Pikir aku. Maka geudidik ureuëng kon hanya untuk beuet mantong. Beuet dan mita rezeki, bék jeuet keu leubeh lam aré. Leubeh tapi lam aré hidup. Nyang keu contoh, beuet 2 thon, gob hana beutôi, salah. Oh, jipeugah pih hana beutôi cit. Lam masyarakat nyang lagée nyan teujadi. Hai iboh keu imum cit, ipakat ureuëng peugöt meuseujid laén. Hék that. Geutanyoe laén. Ilôn galak bék iboh. Nyang lagée nyoe. Na MoU ngon Walid. Tapi ureuëng gampông ipeubrok Walid. Hai, han geuyue buet keurubah bak lôn. Hana iteupeue lé ureuëng gampông lôn ka lheueh. Na MoU dua. Khutubah bék neuyue bak lôn. Uroe raya, Jumat, hana payah lôn na ureuëng laén. Lheueh nyan, miseue na Walid na lôn bak rumoh gob tameudoa, bék yue-yue bak doa bak lôn hanjeuet ku. Doa matan takri. Tiga nyan jeuet doa panyang kan. Ya, hal budur-budur kana budur. Nyoe ka that meukarat ka Allahummaghfir lahu warhamhu. Matan takri. Janjiah hai geuteung. Nyang na peue. Anu, beutôi lah. Hana galak. Hai tinggal galak. Adak jih nyan lagée pidato-pidato nyan. Hana lam seujarah. Tatulak, ai gob galak. Kita tatulak, bék. Ka jadi, nyan sigohlom trok ateueh podium, sakét iek, sakét ék, sibuleuen. Nyan sibuleuen, tempo, ka keu sibuleuen laju. Peue tapeugah, pat tamulai. Hana, tapi trok ateueh podium, ka lheueh lom. Na meujan-jan trok peunyakét nyan. Hana mampu peugah lé. Na saboh cabeueng phon meucabeueng. Hana meuhoriwang kana. Mapam dak ju. Nyang mangat ka treun. Tapi oleh tapiôh ka teuingat, oman di teumpat nyoe jitapeugah nyoe lom. Nyang keujeuet ureuëng dakwah meunyoe meusambong bahan utama. Tapi hana tinggal lah. Apa lagi? Nyoe tapi nyoe kon hadis nyang hasan. Bék ka seumayang likot ureuëng nyang hantom jijak keupada ulama. Hantom jak teumanyong huköm hana sapeue, jianggab droe ka ulama hayeue, nyan paleng bahaya. Dan geukheun oleh An-Nakha'i, umpama ureuëng nyang dong keu imum bagi manusia deungon tanpa ilmu, itu saban lagée umpama sidroe ureuëng nyang geutukak-tukak ié lam laôt keudroe. Tidak mengetahui akan bertambahnya daripada kurangnya. Leupah that cuntoh, ureuëng dong keu imum iéleumé hana. Nyan lagée ureuëng tukat i laôt. Padum aré ka tukat, peue yub, peue meutamah, hana teupeue. Tukat-tukat je tapi. Nyang paleng peunteng lagée masalah takbir intiqalat. Dua geuniet. Dan kheun Hatim Asam, luput akalon oleh seumayang, saboh seumayang dalam jamaah. Maka geukunjung akalon oleh Abu Ishaq Al-Bukhari sendirian. Padahai jikalau maté bagi lôn sidroe aneuëk, sungguh geukunjung akalon oleh lebih daripada 10.000. Karena musibah agama enteng di sisi manusia daripada musibah dunia. Gura ureuëng jameun, geukalon ngon geuhana seumayang jamaah, geujak kunjung. Musibah apa? Tapi sidroe Abu Ishaq sidroe sagai ureuëng kunjung, Hatim. Tatkala gobnyan hana hadir saboh seumayang jamaah laén na. Padahai meunyoe maté aneuëk, leubeh 10.000 ureuëng jak takziah. Karena ureuëng beranggapan musibah dunia, yaitu luput jamaah enteng, musibah agama enteng, luput jamaah. Sidroe ureuëng kunjung. Musibah dunia, maté aneuëk, rayeuk bak anggapan ureuëng hingga ramé ureuëng kunjung. Kheun Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, barang siapa mendengar ia akan ureuëng bang munadi, maka tidak mengijabah ia. Lam yurid khairan. Lam yurid wa lam yurad. Alah. Lam yurid, ureuëng nyang hana ijabah. Ijabah nyan peutu'uh kujak berjamaah. Hadir ke hadir. Hadir berjamaah, kan jaweueb azan. Man sami'al munadi, barang siapa mendengar ia akan ureuëng nyang panggil, maksudnya muadzin, falam yujib, maka tidak mengijabah, hana geuhadir bak teumpat jamaah, lam yarid khairan wa lam yurad bihi khairun. Tidak menghendaki ia akan kebaikan sama sekali dan tidak dikehendaki orang dengannya akan kebaikan. Bak gobnyan hana kebaikan, dari gob keu gobnyan pih hana kebaikan. Teunafi kebaikan dari gobnyan dan dari gob. Ureuëng nyang hana hadir jamaah watée lheueh geudeungoe nida. Dan kheun Abu Hurairah radhiyallahu an, demi bahwa peunoh teulinga aneuëk Adam nisbah tembaga yang dicairkan, lebih baik baginya aneuëk Adam daripada bahwa mendengar ia akan nida, kemudian tidak menghadir ia akan jamaah. Tadeungoe bang, hana tajak bak jamaah. Nyan leubeh gét geupasoe rasas timah, keu tembaga. Kuba dua kubu juga, bèk daleh-daleh. Rasasan mudzaban binnar. Timah. Timah ka geupeucair, ka jikeu ie, geuteuk ngon apui, geuplè lam punyueng. Gét nyan daripada tadeungoe bang hana tajak berjamaah. Dan diriwayat orang bahwa sungguh Maimun bin Mihran mendatangi ia akan masjid. Maka dikatakan orang baginya bahwa sungguh manusia sungguh telah balik mereka itu. Teulat trok u meuseujid. Peugah, "Igob teulat that jak. Igob ka habéh woe." Geukheun, "Inna lillahi wa inna ilaihi," musibah berarti. La fadlu hadhihi salah ahabbu ilayya min wilayatil Iraq. Sungguh bermula kelebihan ini seumayang nyang ka luput di lôn teulat trok, lebih cinta kepada lôn daripada jeuet keu wali nanggroe, nanggroe Irak. Gubernur nanggroe Irak, mantong ubit lé fadilah seumayang berjamaah. Kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa bersembahyang 40 hari akan segala sembahyang dalam berjamaah, tidak luput akannya seseorang dalamnya berjamaah kepadanya sembahyang, barangkaho oleh takbiratul ihram, geutuléh lé Allah baginya dua kelepasan, satu kelepasan daripada munafik dan kedua kelepasan daripada api neraka. Kiban? Barô meuteumé lôn ka lheueh lôn tes. Beuna ngon sidroe. Bèk jamaah rayeuk. Ngon jamaah rayeuk teutap. Ngon sayang ka rab-rab sép ka luput. Meunyoe na ngon, teukeudi luput jamaah rayeuk, jeuet tapeugöt jamaah ubeut. Jameun lé mantong Teungku Mansur Panton Labu na geudong lam puasa, peugah teuk nyoe droeneuh meunyoe sama-sama jaga, taseumayang lam meuseujid. Meunyoe sama-sama teungeut, idon bèk taseumayang ju lôn peugah. Preh jaga lôn, taseumayang meusigoe. Ka lheueh lôn tes. Nyoe taharap jamaah nyang ramé teutap. Na nyang payah lôn kli. Teulat jaga leuhô, umban jaga ka lheueh seumayang. Lôn preh lôn duek, beuna meusidroe ureueng teulat meupakat seumayang ulôn hana. Meunyoe, karena hana ikat janji. Meunyoe kana ikat janji bunoe, meunyoe teungeut bandua, bèk na seumayang aju sidroe, lôn preh lôn. Baru berhasil. Nyoe meunyoe di selain Masjid Nabi, 40 uroe. Ya? Hai tanyoe. Meunyoe di Masjid Nabi, 40 seumayang. Ujong jih sama. Cuma beda lôn ngon Abu Tumin, gura kamoe, ka keubeda. Di lôn musti bak masjid teuntang beukas Masjid Nabi, karena lam hadis na hadza, "Man shalla fi masjidi hadza arba'ina salatan," kan yauman. Ujong saban, "Kutiba lahu bara'atun minan nar wa bara'atun minan nifaq." Surah Abu, mandum Masjid Nabi nyang jinoe perluasan jih roh mandum, kecuali Masjid Quba. Nyan, idon hana meusti ikot lôn. Dah nyang galak. Penjelasan Abu, roh nyang ka dipeuluah Masjidi hadza. Hadza nyan geukait bak roh Masjid Quba. Terjadi pertanyaan, apakah Quba itu Masjid Nabi? Ci baca sejarah nyan kota Madinah. Na geupeugah Masjid Nabi Quba. Cuma Nabi tiep uroe satu geukunjungi Masjid Quba. Istilah Masjid Nabawi teutap keu masjid nyang saboh teuk nyang rayeuk. Dan nyang euncit takheun. Euncit Masjid Nabi nyan ubeut. Meunyoe droeneuh ka pernah neujak, nyang hana ubong. Ci gambai, nyang hana ubong. Layeue, payong sagai. Kai luwa nyoe dalam. Di dalam Masjid Nabi na nyang payong lhèe nam boh payong. Nyan blah deh nyang payong nyan. Meuri cit bangunan agak bangunan lama bacut. Nyan nyang euncit Masjid Nabi sampai keu Raudhah. Meunyoe tatamong rot uluwa, tateubiet dari dalam masjid, tatamong rot luwa, nyan pintoe rayeuk Babus Salam, nyan ata tambahan, nam boh seue. Nyan ata tambahan ukeue, karena ideh itamah kan sampéng dan u likot. Ukeue-ukeue na itamah. Takeue Masjid Nabi u tunong, dikeue na itamah nam boh seue. Nyan tatamong rot Babus Salam, pintoe rayeuk nyan teumbôh bak kubu Nabi. Tatamong lam pintoe nyang keulhèe. Satu, dua, lhèe. Nyan bak pintoe keulhèe tatamong, deuh laju bak puténg tamèh, "Hadza Masjidun Nabi" tulisan jih. Tamèh lé putéh tulisan jih ijo. "Hadza Masjidun Nabi." Na uroe nyan lôn foto bak ureueng nyang jak umrah, lhèe nam boh tamèh. Na mandum meuseujid, meutuléh hadza Masjidun Nabi. Nyan keuh tanoh teuntang nyan, nyan meuseujid asai jameun. Hinan beutateumeung seumayang padub? 40 boh watée nyang jikheun lé awak inoe arba'in. Paleng gét ka dalam meuseujid, nyan ka paleng gét. Tetapi gohlom tercapai yang maksud daripada man shalla fi masjidi hadza. Nah, hadza. Itu pertimbangan bak droe, nah, wajib ikut lôn. Ka habéh, ya? Hana habéh lom. Wa yuqalu innahu idza kana yaumal qiyamah, na ureuëng peugah, sesungguhnya pekerjaan apabila na uroe kiamat, dibangkitkan satu kaum, muka mereka itu lagée bintang berkedip. Maka berkata bagi mereka itu oleh malaikat, "Apa adalah amal kamu?" Peue amai droen masa dunia, tapi wajah droen lagée bintang. Menjawab mereka itu adalah, "Kami apabila kami dengar azan, kami bangkit kepada taharah, tidak berbimbang akan kami oleh lainnya taharah." Ha, berarti gobnyan ibang gohlom na seumayang. Tapi hana geuduek lé. Watée ka ibang laju geujak tueng seumayang. Nyan na payah geupeugah geujak seumayang lom, na payah peugah lé. Berarti salah surah. Ha, menurut lahé, hana seumayang, tueng seumayang mantong. Yang kedua, kemudian dihasyarkan satu kelompok, muka mereka itu lagée bulan purnama. Maka menjawab mereka itu sesudah pertanyaan, pertanyaan lagée bunoe, "Ma kanat a'malukum, apakah amal kamu?" "Kunna natawadha'u qablal waqti." Kamoe ka kamoe tueng uduk sigohlom tamong watée. Maknanya geujak aju masjid lagée soe bunoe, Sa'id bin Musayyib. Kemudian dihasyarkan satu kelompok yang lain, muka mereka itu seperti matahari. Maka menjawab oleh mereka itu, ditanya, adalah kami dengar azan dalam masjid. Oh, saat nyoe hana lom tamong masjid. Awai gitu seumayang mantong. Nyoe dibang gobnyan ka lam masjid lagée mata uroe. Dan diriwayatkan bahwa semua ulama sahabat adalah mereka itu geutakziah droe mereka itu lhée uroe apabila luput akan mereka itu oleh takbir yang pertama. Takbir yang pertama ka hana berjamaah. Teulat teukui ngon teungku imum, nyan lhée uroe takziah. Dan geutakziah droe geutujoh uroe apabila luput mereka itu oleh jamaah. Nyan jamaah hana tujoh uroe. Cuba, maknanya meutujoh lom, kan? Wallah.